Felly, croeso i chi'r sesiwn cyntaf Llun mewn Llinell yma, gyda ni'n e-sgol a Adran Gymraeg Prifysgol Aberystwyth. Fel ydych chi'n gweld, mae gen i ddau westau pwysig yn ymuno efo fi heddiw mwyn arwain y sesiwn. Ond cyn i ni fwrw ati, dwi yn mynd i rannu ambell reol efo chi'n gyflym iawn. A dwi'n gwybod na Llun mewn Llinell ydy enw'r sesiwn, ond beth dwi wedi trio wneud ydy creu llinell mewn llun mwyn egluro'r rheolau i ddechrau. Felly, yn gyflym iawn, fel y gwelwch chi fan hyn, mae gen ni lot o ddwylo yn yr awyr yn does. Felly, os ydych chi yn awyddus i ateb cwestiwn yn ystod y sesiwn, fel o'n i'n deud, cadwch y mute ymlaen tan bod chi wedi clicio ar y botwm na sy'n edrych fel pawen lawen neu 5 uchel ar frig y sgrin, os gwelwch yn dda. Fe driwn ni wedyn bod mor deg a phosib wrth bigo disgyblion o wahanol ysgolion mwyn ateb cwestiynau wrth i'r sesiwn fwrw ymlaen. Dach chi'n gweld hefyd fan hyn yr symbol chat neu sgwrs. Dwi'n gwybod mae yna demtasiwn weithiau fel plant ysgol gynradd i or-ddefnyddio'r chat o bosib a gyrru lot o negeseuon at yn gilydd mwyn deud helo. Felly, nhw'n ni drio defnyddio'r sgwrs just pan fo angen, os gwelwch yn dda. Mute wedyn fan hyn, fel dwi'n deud, da ni wedi bod drwy hwnnw'n barod yn do. Os ydych chi'n ansicr unrhyw beth ar unrhyw adeg, cofiwch yrru gwestiwn, mae yna botwm Q&A hefyd ar frig y dudalen, fydda i'n cadw llygad ar hwnnw yn ystod y sesiwn, a nhw'n ni drio dod at rheina fel bo angen. Fyddwn ni'n gwneud defnydd o fwrdd gwyn rhyngweithiol yn ystod y sesiwn hefyd, ond nhw'n ni egluro fwy am hynny wrth ddod ato fo am y tro cyntaf, ond dwi'n siŵr nhw'n chi ddysgu sut i ddefnyddio fo'n gyflym iawn. Mae'r sesiynau yma'n cael ei recordio, a cofiwch hefyd wrando yn astyd iawn yn ystod y sesiwn, achos mi fydd na gwiz dyfeisiau clyfar ar y diwedd mwyn gweld pwy sydd wedi bod yn gwrando. Felly, cyn i ni fwrw fewn i'r sesiwn te, da ni'n hynod o lwcus heddiw i gael cwmni 2 o feirdd blaenllaw Cymru mwyn arwain ein sesiwn, a dros yr wythnosau nesaf, ddim just heddiw wrth gwrs. A mae'r ddau yn enwog dros Gymru gyfan ac yn rhwngwladol yn y byd llenyddol, fyswn ni'n dadlau, ac maen nhw'n gyn feirdd plant Cymru ac yn adnabyddus am ennill cadeiriau am eu cerddi, ac wrth gwrs yn archdderwydd gorsedd Cymru ar hyn o bryd. Felly, da ni'n falch iawn ac yn diolch hefyd iddyn nhw am ymuno fy ni am arwain y sesiynau yma. Felly, na i drosglwyddo i chi, os di hynny'n iawn. Diolch fawr iawn i Mererid Hopwood ac Eurig Salisbury. Felly, na i stopio rhannu'n sgrin. Diolch yn fawr, Hugh. Diolch yn fawr iawn, Hugh. Cer di Eurig, gweda di'r cwpl geiriau cyntaf te. Wel helo, shwmae bawb. Helo blant ar hyd a lled y wlad. Mae'n hyfryd iawn. Wel, dwi'n gallu gweld 2 ohonoch chi, ond dwi'n gallu gweld y gweddill. Dim ots, fi'n gwybod bod chi na, a dyn ni'n cadw llygad hefyd ar y chat. Diolch i'r rheini sydd wedi rhoi chydig negeseuon o fan yna. Llangwyryddon, helo, pidiwch â phoeni, bod chi'n gofod mynd ar ôl 15 munud, mae hwnna'n oce, bydd 15 munud yn well na dim. Pant pastynog, helo, rhws y bol yna, a dwi'n gallu gweld bod yna fwy yna hefyd. Felly prynhawn da i chi gyd. Wir, prynhawn da, nes i weld llond soffa o bobl yn ysgol Pen Baras. Dwi'n gobeithio bod chi gyd yn gyffyrddus, achos i ni'n mynd i wneud pethau cyffroes iawn heddiw. Wel o leia, mae Eurig a fi yn meddwl i bod nhw'n gyffroes, achos i ni'n gorfod rhannu cyfrinach gyda chi ar y cychwyn fan hyn. Mae Eurig Salisbury a finne wedi colli'n penen llwyr gyda'r busnes sgwennu cerddi yma. I ni wrth yn boddau. A mewn ffordd, dwi wedi gwneud camgymeriad yn barod, achos dwedes i sgwennu cerddi. Ac ar y cyfan, fan hyn mae'r cerddi'n digwydd, nid yn y beiro, nid yn y papur a'r pensil, ond mae yna syniadau yn dod i'ch pen chi, a mae yna ddelweddau yn dod i'r meddwl, a dyna eiriau mawr, byddwn ni'n mynd dros hynna'n y man. Felly dwi'n mynd i drio rhannu sgrin nawr, a wedyn na i bigo ar Eurig i gychwyn i weld ydy e'n gallu wneud rhai o'r pethau i ni'n gobeithio byddwch chi yn gallu wneud. Felly dyma ni fan hyn yn y brifysgol, yn Aberystwyth. Dwi ddim cweit mor braf â hyn heddi, ond mae yn lle braf iawn i fod, a mae i ni'n gobeithio rhyw ddynod pan i chi dwtsh yn fwy, y byddwch chi'n dod ata ni i'r coleg Gerlli i gael dysgu i chi dynod mwy am farddoniaeth. Felly dyma ni. Reit,
llun mewn llinell ydy enw'r sesiwn, ac felly dyma ni'n dangos llun i chi. Beth tybed i chi'n ei weld fyna? Beth i chi'n ei weld? Eurig, beth yw'r pethau hynna go iawn? Ti'n gallu gweithio fi? Wel, dwi'n meddwl mai heilonau yw'r pethau yna sy'n marcho, fel tasen nhw'n marcho i'r pellter. Heilons trydan o bosib neu O llinellau bosib, ffôn. ie. Dwi'n meddwl bod ti'n iawn rhyw fath o bostion telegraff neu, ie, maen nhw'n rhyw fath o bethau sy'n dal llinellau ffôn. O, wel, dyna frawddeg hir. Dyma lun o ddarnau o bren uchel sydd yn cario llinellau ffôn. O, goodness me, oedd hwnna'n lot o eiriau. Gadewch i ni felly ofyn y cwestiwn fel. Fel beth mae'r rhain yn edrych? Edrych fel beth maen nhw? Eurig Salisbury. Fel beth ydy'r rhain? Wel, wedys i'n gynharach, wedys i marcho, do. Felly na i weid, maen nhw'n edrych fel soldiers i fi. Da iawn, dwi'n cytuno. Maen nhw'n edrych fel soldiers. Falle bod nhw'n edrych fel cewri hyd yn oed. A beth wyt ti'n meddwl am yr darnau sy'n mynd ar draws y llun? Beth yw'r hynna? Maen nhw'n mynd yn wyrdd a wedyn yn fwy fatha fel yn frown ac yn... Beth ti'n meddwl yw'r hynna? Wel, maen nhw'n edrych fel cloddiau i fi. Da iawn. Mae postion telegraff yn y llun yn cario gwifrau ffôn ac mae cloddiau yn mynd ar draws y llun. Ffyw, ni'n bell o farddoniaeth fyna. Beth am ofyn y cwestiwn fel? Fel beth yw'r cloddiau yna te, Eurig? Maen nhw'n edrych i fi fel nadroedd blewog. Ydy, mae'r un cyntaf yn edrych fel neidr flewog, ti'n iawn. Ond falle gyda'i gilydd a gyda'r niwl na, ti'n gweld rhywbeth o niwl yn y pellter, ydy nhw'n edrych tipyn bach fel tonnau? Bosib? Odyn. Felly, fel ych chi'n gallu gweld, dyna'r ymarfer, a dwi'n rhoi marciau llawn i Eurig. Da iawn ti. Nawr, gadewch chi ni weld, dwi'n gael llun arall nawr, a gweld ydych chi wedi cynhesu. Reit. Mewn brawddeg hir iawn, dyma lun o reiad ar dŵr yn syrthio oddi ar y graig i mewn i'r pwll. O, diar. Beth am ofyn y cwestiwn fel? Reit, Hyw, dwi'm yn gweld neb nawr, achos dim ond y sgrin dwi'n gweld. Os na rhywun o ryw ysgol eisiau mentro i ddweud fel beth yw'r rhain, yw'r peth hwn sydd gyda ni fan hyn. I ni'n gwybod mae rhaid yw e, os rhywun eisiau mentro. Neb wedi codi llaw hyd yma, ond os oes na rhywun eisiau ysgrifennu yn y sgwrs yn hytrach na codi llaw, fydda hynny'n dderbyniol hefyd. A da ni newydd gael un gan Thomas Palfryman, neu rhywun yn defnyddio gliniadur Thomas Palfryman yn deud gwallt gwrach o bosib. Mae hwnna'n wych. Reit, gwallt gwrach. Beth ti'n meddwl hwnna, Eurig? Mae hwnna'n arbennig. Nes i'n meddwl am hwnna o gwbl. Gwych iawn. Arbennig. Doi air, dyna'r cwbl, gwallt gwrach, a ti wedi gweud y cwbl. Da iawn. Rhywun arall? Wel, mae gennym ni dwylo'n codi rwan hefyd, felly dwi'n gweld bod Lottie Roberts a'i llaw wedi codi, felly os wyt ti isio ateb, Lottie? Mae poeni os ddim, nhw'n i wirio'r sgwrs falle i weld beth sy'n... mae yna nifer o'n un o dod i fewn yn y sgwrs rwan. Enfys, neu gwair sych, am rannau hir, tap dŵr, maen nhw'n hedfan i fewn. Am rannau sych. Wel, bendigedig. Beth arall wedyn? Gwair sych am rannau beth? Na nid sych, am rannau? Am rannau hir. Hir, ie. Chi wedi clywed mae bobl weithiau'n rhoi stwff o'r enw mascara ar ei amrannau mwyn cael neud nhw'n hir iawn. Mae yna rhywun fan hyn wedi cael gafel mewn mascara gwyn a wedi creu amrannau hir iawn. Da. Rhywun arall? Fi'n licio ambell un arall sy'n mae tap dŵr yma. Fi'n eithaf lygo hwnna, fel tap mawr iawn o ddŵr. Tap dŵr, gwych. Tywod yn tasgu drwy fysedd hefyd.
Neis iawn. Dwi'n gallu gweld hwnna tywod, a mae tywod ambell waith yn gallu bod cynwyned â hyn. Ydy wir, tywod yn tasgu drwy fysedd. Ti'n gweld rhywbeth arall, Eurig? Mae yna gawod yma, cawod cawr. hefyd. Da iawn, cawod cawr. Ie, mae hwnna dipyn mwy na'r cawod sydd gyda fi gytre. Ydy, bydda eisiau chi fod yn gawr i fynd fyna. Rhywun arall? Cawod hyd, cymylau syth, fel harmoni perffaith hefyd. Fel harmoni. Ie. Blawd yn arllwys, siwgr, tonen, torri, spaghetti. Blawd yn arllwys, siwgr. Wych, un gair, siwgr, ardderchog. A beth oedd y nesaf? Tonau'n tasgu. Hei, chi'n mo beth hew, sy'n eisiau i'r plant trein, ddod ar gwrs, maen nhw'n gallu barddoni yn ardderchog. Da iawn, os ymwydwn ni mlaen. Beth am hwn, de. Nawn ni ddim oed i'n hir fan hyn, ond falle nawn ni gael 3-4 syniad cyntaf. Beth sydd gyda ni fan hyn? Bod rai o'ch chi'n byw yn y gogledd, mae mynyddoedd Eryri yw'r rhain go iawn. Dyma lun o fynyddoedd yr Eryri ar ddiwrnod gymylog. Dyma nhw'n dod. Can i weld? Fel eira ar ddiwrnod oer. Y nefoedd. Lle fel na. Dafad. Berffaith. Dafad, ie. Yn union, un ddafad fawr. Reit. Yna rei hyfryd yma, da iawn. Nawr te, beth am hwn te? Dwi wrth y modd ar llun yma. Dwi ddim yn gwybod, allech chi ddweud, dyma lun o ffordd hir iawn yn ymestyn ymhell. Dwi'm yn gwybod os ych chi wedi sylwi, ond ymleindir y llun, yn y blaen y llun, yn y porfa, yn y glaswellt gwyrdd na, ydych chi'n gallu gweld carreg fach? Mae hwnna'n garreg filltir, mae'n nodi faint o bellter sy'n rhwng dau fan, a mae hwnna wedi cuddio fyna, mae wedi cwato yn y brwyn. Ond dwi'n meddwl bod y llun hwn yn cynnig tipyn o bosibiliadau. Beth sydd gyda ni, Eurig? Mae dipyn o beth yn dod mewn. Mae nhw'n llifo mewn. Mae da ni cefnasyn. Ti'n mo beth? Dwi wedi edrych ar y llun hwn droion, a dwi erioed wedi gweld hwnna. Ond nawr bod ti wedi gweud cefnasyn, dwi'n gweld yn union, ardderchog. Llwybr rhedeg. Mae fe'n edrych fel llwybr da i rhedeg, i fod yn deg, ynddo fe? Eitha neis hwnna. Ydy. Pren mesur. Wel ie. Ie, wir. Pren mesur. Ie, ffordd sydd byth yn gorffen. Llwybr hudolus, hewl, hir, bysedd. Llwybr i'r awyr. Llwybr i'r awyr, ffordd hudolus, ffordd sydd byth yn gorffen, ie. A hewl hir. Wel, na chi ddweud. A gwranda hwn, blue tack yn ymestyn. Ie, neu bubblegum allai fe fod. Da iawn. Da iawn. Os na fwy, dwi'n meddwl bod na un neu ddau bach ar. Oes. Reit. Beth am hwn? Allech chi ddweud aderyn bach yn ceisio ffeindio ffordd yn ôl i'r bocs. Ydych chi wella ar hwnna? Mae angel. Angel. Wel, ie, wir, yn dy fe angel. Angel, yr adenydd yna, yn agor fel angel. Ie, fel babi yn dod at ei fam. Fel babi yn dod at ei fam. Wel, na chi, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r gair bendigedig yn bwrpasol fyna. Chi syniad hyfryd. Hyfryd iawn. Rhywbeth bach arall wedi dod? Wel, i wedi gwir, mae lot fan hyn yn disgrifio beth maen nhw'n weld. Hynny diw, plien ac yn y blaen. Jumbo jet. Jumbo jet, ie! Mae hwnna'n un da. Jumbo jet. Reit, wel dyna chi ymarfer bach nawr te i ni gael cynhesu. Achos,
Sori, efe hwn yw'r un ola dwi wedi drysu os dwi ddim yn gallu gweld beth sydd o'n nesau. Gallu di checio i weld efe hwn yw'r un ola. Debyg iawn mae hwn ydy'r ola, dwi'n meddwl. Debyg iawn. Reit, felly mae yna un bach ar ôl fan hyn. Mae hwn yn llun, mae'n llun hardd iawn, ac i ni gyd yn gwybod mae'r machled yw hwnna. Nid y wawr, achos mae'n mynd dros y môr yng Nghymru, plop, mewn i'r dŵr ar ddiwedd y dydd, ar derfyn dydd. Mae hwn wedi cael ei dynnu, so ni'n gweud o un o dreithau Sir Benfro falle, neu ochr llun ffra. Ie, mae lot o'n chi'n dweud yr hael wrth gwrs ar y môr, ond triwch feddwl am rhywbeth chydig bach yn wahanol. Hytrach na jyst dweud yn syml iawn beth yna, meddyliwch, ewch y cam pellach na. Beth am y gair fel? Cofiwch y gair fel. Fel beth yw e? Dyma ni, mae lot i fan hyn, môr yn llyncu'r hael. Da iawn, y môr yn llyncu'r hael. Da. Adar yn hedfan, ie, ond wedyn adar yn hedfan adre. O, gwych. Adar yn hedfan adre. Chi di mynd ymhellach na jyst gweud dyma lun o adar yn hedfan. Beth y byti? Dwi'n meddwl bod chi bron yn gallu gweld cysgod rhywun yn syrffio. Mae'n edrych fel dyn, os yna'n gweud. Mae'n eitha mawr, ta beth. Baby Bell. Ie, Baby Bell, heb y clawr coch. Da iawn, Baby Bell. Ond i'r aderyn yn mynd i gael hansio'r Baby Bell. Reit, wel nawr te, dyma chi rai geiriau nawr. Byddwn ni'n defnyddio rai geiriau. Mae gan bob celfyddyd i grefft. Beth mae hwnna'n meddwl? Wel, os ydych chi'n gwneud rhywbeth hardd, darlun, darn o gerddoriaeth, unrhyw beth, cerdd, fel i ni'n ceisio wneud heddi, mae rhaid i chi gael tools, a mae rhaid chi gael deall sut i'w defnyddio nhw. A mae gan bob un toolsyn bach, bob un arf, mae ganddo fe enw special ar gyfer y grefft hwnna. Mae pawb sy'n ymhel ar grefft hwnna yn gwybod. Meddyliwch chi, pe byddech chi'n sair, fyddech chi'n gwybod llif a mwrthwyl a papur tywod a'r pethau hyn i gyd, hoelen. Wel, dyma jyst rhai o'n geiriau ni fan hyn. I ni wedi defnyddio'r gair llun. O, weddwch chi beth? Pan ni'n ysgrifennu cerddi, fel arfer, dyn ni ddim yn defnyddio'r gair llun. I ni'n defnyddio gair llawer mwy crap. I ni'n defnyddio'r gair delwedd. Ond rhywun peth yw e, yn dyfa, Eurig, so ti'n cytuno? Rhywun peth yw e, bod i fan, yn dyfa, delwedd. Felly, pan ni'n creu llun gyda geiriau, ar y cyfan ni'n galw fe'n delwedd. A mae'r un peth yn wir yn Saesneg. Chi'n gweud picture fel arfer, ond os ych chi'n sôn am gerddi, chi'n defnyddio'r gair image. Wel, man a man i ni. Achos ni'n mynd i fod yn eich helpu chi i greu delweddau, i greu lluniau gyda geiriau. A dwi wedi rhoi'r gair ansoddair lawr fyna. Oes rhywun yn gwybod beth yw ansoddair? Falle llwch chi roi esiampl i fi, neu falle llwch chi esbonio. Mae ni ddwylo tro yma. Ydyn ni eisiau clywed gan Sophia, neu y plant sydd yn defnyddio gliniadur Sophia Kemp? Gymwynte Sophia Kemp a'i chryw. Ansoddair sy'n gair sy'n disgrifio. Arferchog. Felly, os ydych chi eisiau dweud cadair a wedyn disgrifio fe, fydde ti'n gweud cadair fawr a mae'r gair mawr yn ansoddair. Da iawn. Nawr te, beth ydy berf felly? Os rhywun yn gwybod beth ydy berf? Pa fath o air yw berf, tybed? Dwi'n gweld bod ysgol OM Edwards di roi llaw i lan. Dewch mlaen te, ysgol OM. Ania. O, y gair sy'n disgrifio beth ti'n neud. Ie, na ti, gair sydd yn dweud beth ti'n neud. Felly ti fod yn rhedeg, yn cysgu, yn darllen, yn bita, yn golchi, yn ymolchi. Mae'r holl beth yna'n ferfau. A chymod be? Ambell waith, mae tueddiad pan chi'n sgwennu cerddi i stwffo bob llinell yn llawn ag ansoddeiriau.
A dyw Eurig a fi ddim eisiau gweld gormod o ansoddeiriau. Ambell un falle i helpu gyda ambell i dric fyddwn ni'n dysgu chi, ond peidiwch da chi a meddwl mae sgwennu cerdd ydy wneud llond y lle o ansoddeiriau. Felly mae'n bwysig bod ni'n dysgu'r wers honno. Reit, nawr te. Dwi eisiau ni edrych eto ar y lluniau nawr. A tro yma, defnyddio rhywbeth heblaw y llygyd. Tro yma, beth am ofyn i hunain, beth i ni'n gallu deimlo, beth i ni'n gallu flasu, beth i ni'n gallu clywed, neu hyd yn oed beth i ni'n gallu arogli. Felly, nôl â ni, awn ni'n gyflym nawr fel y mêl, reit? Dim ond un peth bach gan bawb. Reit, Eurig Salisbury, rhywbeth heblaw beth wyt ti'n weld fan hyn? Dwi'n clywed adar. Wyt ti, fan hyn? Ydw. Rhyw adar, sa'n gwybod i henwa nhw, ond maen nhw'n brysur yn y berth na'n rhywle. Maen nhw'n brysur yn y berth, yn clwydo maen nhw falle, dyn nhw? Ie, yr un. Adar yn clwydo. Gwych, rhywun arall a chynnig? Neu lle clywed, arogli, touch, teimlo, cyffwrdd, neu flasu? Fi'n gweld rhain y chat fan hyn. Diolch mlaen. Diolch i chi gyd. Arogli'r môr. Y môr o fan hyn, hyfryd. Ie, lle hwnna, ie. Arogli mwg. Arogli mwg. Dwynen arogli mwg. Ni'n gallu clywed mwg hefyd, am ryw reswm. Ie, clywed y gwynt fan hyn hefyd. Clywed y gwynt. Ie. Clywed y gwynt yn cerdded drwy'ch croen. Hwff, da iawn. Beth am hwn? Rwy'n yn gallu arogli neu flasu. Ie, clywed y dŵr wrth gwrs, ie. Pa fath o sŵn mae'r dŵr na'n neud? Clywed beth i chi? Tasgu, fan hyn. Tasgu, ie, clywed y tasgu. Da iawn. Teimlo'r dŵr oer. Teimlo'r oerfel. Ie. Sisial ganu hefyd, sisial ganu, nes iawn. Da iawn, clywed y sisial. Clywed y dŵr yn smasho i'r llyn. Iei! Dwi'n Dwi'n hoffi hwnna. Clywed y dŵr yn smasio'r llyn. Gwych. Ei, come on, cofiwch bod chi'n gallu arogli a blasu hefyd. Beth am fan hyn? Ydych chi'n gallu teimlo rhywbeth? Dwi'n gallu teimlo rhywbeth fan hyn. Dwi'n teimlo'r gwlan cotwn na. A dweud y gwir, mae gwlan cotwn yn mynd drwyddau. Beth amdano ti, Eurig? Beth yw ti'n gallu teimlo rhywbeth fan hyn? Gyda dy law? Fi'n gallu teimlo oer fel mawr iawn. Allai ddechmygu bod fi mewn balwn. Chymod un o'r balwns mawr na. Allai fel bod fi'n uchel a bod fi'n gofod gwisgo lot o ddillar a hyri bod fi'n oer am yna, siŵr. Mae'n siŵr. A falle, ti'n be, gallai ti wneud camgymeriad a meddwl mae môr yw'r cymylau na. A na i weithio ti beth, bydde ddim byd yn y cymylau na'n dy ddal di. Bydde ti'n glop lawr yn ôl i'r ddeiar. Reit, rhywun fan hyn yn blasu candy floss. Ie, blasu candy floss. Marciau llawn, dwi'n credu mai dyna'r blasu cyntaf ni wedi cael. Da iawn. Reit, beth sydd gyda ni fan hyn? Rhywbeth i'w glywed, neu deimlo fan hyn, neu arogli falle. Pwy sydd fan hyn? Diolch i chi gyd sy'n rhoi negeseuon yn y chat. Sori bod fi methu dal pob un ohonyn nhw, ond dwi'n gweld rei arbennig yma, da iawn. Clywed y gwynt yn chwythu fan hyn. Teimlo'r gwair yn erbyn y coesau. Ie. Ti'n ma be, mae hwnna'n wir yn ywedig os ydych chi'n gwisgo fel ffrog neu shorts a sanau bach. Mae'r brwyn a'r gwair hir yna yn cosi. Da iawn. Da iawn. O, mae hwn o ddafyd, gwynt o'r hewl ar ôl glaw. Ni gyd yn gallu glywed yn dyn ni. Arogli hwnna, gwynt o'r hewl ar ôl i'r glaw fod. Mae hwnna yn special. Yn ywedig os yw i wedi bod yn sych am spel, ynddo fe? Os dwi wedi bod yn ddwrnod braf, rhai diwrnodau braf, a wedyn yn sydyn mae'r glawn. Mae hwnna'n arogl special iawn. Beth am y llun yma? Os rhywun yn
falle clywed, neu'n blasu, neu'n... Mae'r hedfan, yr aderyn yn hedfan fel awyren hen awyren. Mae'r sŵn arbennig mae hen awyren yn neud. O, ie, fel rhyw fath o chwer, ynddo fe? Ie, ie. Ie, sŵn hen awyren. Mae rhyw enw Zoe wedi ymddangos ar y sgrin ni yn gyflym, dwi'n yn gwybod ydy dal yna. Mae Zoe wedi codi llaw mwyn ateb, dwi'n meddwl, felly os ydy Zoe isio ateb ar lafar? Na, dwi'n gweld hefyd bod ysgol Penbaras, felly... O, na, mae Zoe wedi gwneud. Blasu'r gwynt wrth yr awyr cael ei gythio o'r... beth yw wings mewn Cymraeg? Adenydd. Adenydd. Da iawn, felly yr aderyn bach yn blasu'r gwynt. O, dwi'n da iawn ti. Mae hwnna'n un da. Mae hwnna'n sylwg ar iawn. Beth am... Oeddi Elis, dwi'n dechrau gweld enwau nawr, dwi'n gwybod o lle maen nhw wedi dod, dwi'n siŵr wedi gweld Elis, falle ddim. Ti Eurig yn gallu helpu? Ti'n gweld rhywbeth mwy na... Llun Lloyd Jones, mae llaw hefyd wedi codi llaw. Clywed o adael. O, dych chi'n trio eto? Clywed o adael. O, chwbeth, dwi'n meddwl falle bod yna drafferth efo'ch meicrofon chi. Da ni'n clywed beth ydych chi ddweud, nid dwi ddim beth bynnag. Lle nhw'n ni drio H. Williams, ysgol Penbaras. Clywed yr cywion yn canu fel y gog. O, mae'r cywion. Ti'n clywed y cywion yn canu. A fel y gog. O, na beth od. Allan gen i taw gog yw hwn, ond dwi wrth y modd gyda hwnna. Clywed y cywion yn canu hyfryd. O, reit, bobl. Mae rhaid bod nes yn hwyref yn hyn. Beth i ni'n blasu? Blasu halen y môr. Ie, dwi'n meddwl halen y môr yn sicr. Halen y môr. Ha, mae blasu baby bell hefyd yn dos e? Blasu'r baby bell. Blasu'r baby bell. Clywed y tonen torri. Da iawn, Mali. A rei eraill am ddefnyddio'r gair na, ie, mae'r tonen torri. Neis, da iawn. Da iawn, chi. Reit, wel, dyna ni. I ni wedi bod trwy y synhwyrau. Ac i ni wedi gweld llawer mwy o bethau hynny yw, i ni wedi gweld nhw'n llawnach, i ni wedi clywed y lluniau, ni wedi cyffwrdd y lluniau, ni wedi aroglu'r lluniau neu gwynto'r lluniau fel i ni'n gweud yn y de, ac i ni hefyd wedi blasu'r lluniau. Ac yn araf bach, i chi'n dechrau gweld pa mor ddwfn ni'n gallu mynd. Wel nawr te, cwestiwn i chi, ydy hwn yn swno fel cerdd? Dyma lun o aderyn bach yn hedfan yn yr awyr gyda'i adenydd ar led, gyda bocs bach nythu ar y chwith a dail y coed ar y dde. Eurig, dweud yn onest wrtho fi, ydy hwnna'n swno fel cerdd? Wel, na, sa'n credu bys ni'n rhoi'r gader i ti. Am hwnna. O, mae Matthew eisiau gweud rhywbeth. Wyt ti'n gytuno gyda Eurig, Matthew? Na? O, well i fi byd. Dwi'n meddwl... Yn blaen iawn fel nifer o'r plant eraill, yn anffodus, maen nhw'n dweud na. Na, yn hollol. Felly, chi'n gwybod beth? I ni'n mynd i rannu cwbl o gyfrinachau gyda chi nawr, rhaid? I ni'n mynd i dorri'r llinellau hir yn ffyr a chreu un llinell fer. Drychwch ar hwn. Aderyn bach, agorad adenydd, ti bron adre. Nawr te, Eurig. Ydy hwnna'n dechrau swnio fel cerdd? Mae'n dechrau dŵr yn dweud. Aderyn bach, agorad adenydd, ti bron adre. Fi'n lyco'r ffaith fan'na bod ni'n siarad gyda'r aderyn. Mae hwnna'n dod ar rhywbeth newydd sbon yn syth yn dweud. Ni'n siarad gyda'r aderyn. Os rhywun yn gallu sylwi ar y geiriau sydd wedi cael ei dewis fyna, mae yna un ansoddair bach. Beth ydy'r ferf sydd gyda ni fyna?
Rwy'n yn sylwi, beth am Anna? Weles i Anna fyna? Mae yna Ania. O, Ania, sori, Ania. Dire di, Ania. Agora. Agor. Da iawn. Agor, na ti, agor, sech chi'n dweud, agora. Ania, Iawn. tra bod ti di dadfiwtio, wyt ti'n gallu, ti di sylwi rhywbeth special ar 1, 2, 3, 4 o'r geiriau sydd wedi cael eu dewis fyna? Mae'n cychwyn efo A. Iawn. Maen nhw'n dechrau gydag A. A drychwch, unwaith ych chi'n sgwennu fe fel hyn, a deryn bach, agorad a denydd, tu bron, adre. Yn sydyn, mae hwnna'n dweud rhywbeth wrthyn ni am y llun bach hwnna, yn dyw e. A deryn bach, agorad a denydd, tu bron adre. Yn sydyn, i ni'n gweld y bocs yma ar aderyn, a'r berthynas rhyngddyn nhw, a mae'r A bach yna yn helpu i gario'r peth. Oce, dyma fi nawr, dwi'n meddwl wedi croesi un peth yn ormod, sori. Mae'r titw tir dadre ddim fod i fod wedi groesi allan fan hyn. Achos beth ni wedi gwneud fan hyn nawr, ac yn lle galw'r aderyn yn just yn aderyn bach, i ni wedi meddwl, wel, rhoswch eiliad, pa fath o aderyn yw e? Ac i ni'n gallu gweld mai titw yw e. Titw tir dadre. Beth sydd wedi digwydd fan hyn te? Titw tir dadre, mae'n amser te. Rhywun yn gallu sylwi ar y geiriau sydd wedi cael eu dewis. Beth am ddiwedd y llinellau? Adre a te. Eurig, gei di ddweud wrtho fi, beth sy'n special am hwnna? Wel, i wedi gwir, mae Zoe ac ambell un arall wedi dweud ar y chat, mae yna gyflythrennu gyda ty erbyn hyn, yn does e? Da iawn, da iawn. Mae yna titw, tird, a mae yna a te, a mae yna adre ag amser. Titw, tird, adre, mae'n amser te. Felly, dim ond mai sydd wedi gorfod cael ei ddefnyddio sydd ddim yn y patrwm hwnna. Felly mae'n reit gyfoethog. Titw, tird, adre, mae'n amser te. A beth am yr adre a te? Eurig, wyt ti'n clywed rhywbeth fyna? Mae bobl eraill yn clywed yr un peth, fi'n credu. Gweld bobl o ysgol Penbaras fan hyn, a Sophia, a Zoe, a Branwen. Dych chi gyd wedi sylwi bod nhw'n odli? Da iawn! Ardderchog. Felly, beth ni wedi dysgu... dwi'n gweld rhaid o'ch chi nawr. Be ni wedi dysgu'n barod ydy... Wel, gewch chi ddweud wrtho fi. Dwi'n mynd i stopio hwnna nawr fyna. Reit te! Beth i ni wedi ddysgu cyn belled? Be ni wedi bod yn wneud cyn belled? Ni wedi bod yn edrych ar luniau do, ac o'n i'n gofyn i chi ddweud fi beth oedd yn y lluniau, ond wedyn be? Be wnaethon ni wedyn ar ôl edrych i weld beth o'n i'n gweld? Pwy sy'n cofio beth wnaethon ni wedyn? Mae'n rhoi clyw i chi. Be wnaethon ni wedyn? Beth oedd y cam nesaf? Llaw Ania fan hyn, ar criw, lan. Gyrra Ania. Siateb? Be oedd y synhwyrau? Da iawn, beth o'n i'n gallu glywed a'i deimlo a'i flasu yn y lluniau? Cam pwysig. Beth wnaethon ni wedyn te? Chi'n cofio, oedd gyda ni lot o ryw linellau fel paragraff. Beth oedd y peth nesaf wnaethon ni? Sy'n cofio beth wnaethon ni wedyn? Gan i weld. O, Branwen. Ie, dyna ni'n mynd i awgrymu di Branwen, Robert, eisiau ateb, neu'r criw sydd wrth gliniadur Branwen? Byrhau nhw. Da iawn ti, wnaethon ni fyrhau nhw. Criw Ellis Evans. Sut wnaethon ni ddewis geiriau? O'r holl eiriau sy'n yn y geiriadur, mae gyda Eurig a fi eiriadur fan hyn sy'n mewn 6 cyfrol. Mae fe'n huge, mae fe'n cymryd hanner y silff. O'r holl eiriau Cymraeg sy'n gael, pa eiriau, beth oedd yn debyg am y geiriau ddewiso ni? Rhywun yn sylwi? Ellis a'i ffrind? Ie, dewch chi.
O'n nhw'n odli. O'n nhw'n odli, ac oedd yr un llythyren yn dechrau nifer ohonyn nhw, oedd e? Wow. Dwi'n meddwl bod ti wedi gweud yr union air pwysig. Reit, ydw i nawr yn rhannu eto. Titw tir dadre, mae'n amser te. Cyflythrenu! Dyna'r gair. O! A cyflythrenu yw pan bod y geiriau yn rhannu'r un sŵn ar y cychwyn fel arfer. A deryn bach agora dadenydd tibron adre. Cyflythrenu. Titw tir dadre, mae'n amser te, cyflythrenu a codlu. A mae'r ddau dric yna, ffrindiau, yn driciau da i ni gael dysgu. Felly, gêm cyflythrenu. A dwi wedi rhoi calon i'ch atgoffa chi bod dwy en yn cyflythrenu, a ni'n caru cyflythrenu. Reit, ydy'r bwrdd gwyn ar gael nawr te, Mr Hugh? Ydy, nhw'n ni rannu hwnna wan. Ac eich Eurig ddewis y gair cyntaf, a cwbl ni moyn i chi wneud nawr, bobl, ydy hwpo geiriau, taflu geiriau at y bwrdd gwyn, sydd yn cyflythrenu. Reit. A jyst rhag ofn bod y rhai heb ddefnyddio'r adnodd yma o'r blaen, dylech chi wan fod yn gweld bwrdd gwyn mawr ar eich sgrin, a os di o heb ymddangos eto, pidwch y poeni, mae o ar y ffordd. Ac ar waelod y sgrin, ydych chi'n gweld lot o botymau bach gwahanol. Dwi'n mynd i glicio'r un yma sy'n edrych fel post-it. A wedyn mae'n rhoi opsiynau i fi o ran y lliwiau fe roi ddefnyddio. Na i glicio'r un melyn. A wedyn mae'n ymddangos ar y sgrin. A mae'n dweud bod fi'n medru dechrau teipio'n hwnna. Na i ddim wneud fel bod fi ddim yn sbwylio'ch gêm chi. Ond dyle bod pawb yn medru gwneud hynny rwan. Eurig, pa yw'r ti'n dewis? Gwych, wel, dwi'n mynd i ddewis y gair hwn, oherwydd mae hwn roi ymlaen i fan hyn. Llew! Llew. Reit. Geiriau sy'n cyflythrenu gyda llew. Pidwch becso am y sillafu, dim ond sŵn os ych chi'n gallu sillafu'n iawn hefyd, gret. Ond dewch ar gair. A pan ydych chi'n teipio falle, os fedrwch chi symud eich post-it chi i le gwag, dyle bod chi'n medru wneud y sgrin yn fwy drwy ddefnyddio'r botymau zoom sydd ar y gwaelod ar y dde. Gan nhw'n dod. Llew llwglyd. O, mae hwnna'n cyflythrenu. Llew lliwgar. Llew lliwgar. Da iawn. O, nawr te dwi'n gweld tew a blew, da iawn, ond odli ydy'r hynna ar gyfer y gêm nesaf. Ni'n mynd i gael munud ar y gêm yma, cadwch y blew a'r tew i'r odli. Y cyflythrenu ydy hwn, sef yr yll, i ni chwilio am eiriau yn dechrau gyda gyll. Be sydd gyda ni, Eurig? Ti'n gallu gweld nhw? Wy'n gallu gweld llaw. Da iawn, llaw, llew. Gyda i weld nawr. Eisiau fi zoom o mas fi'n credu, gan i weld. Llew lliwgar, llew llwglyd, llygad llew. O, da iawn. Go dda, go dda. Mae rhywun yn sgwennu rhywbeth fan hyn. Llwy. Da iawn, llwy llew. Iawn, mae rhaid i, mae'r llewod poleit i gyd yn bita gyda llwy. Ni'n gwybod hynny'n iawn. Llew llawn llygoden. O, ti'n mo fe, mae wedi gofod byda lot o lygod os dyw'r llew yn llawn llygod yn wir. Neu falle bod nhw'n cwaton i fwng falle dyna lle maen nhw. Reit, gwych, wnawn ni gael llythyren arall. Hugh, gewch chi ddewis gair y tro yma? Mr Evans. Beth yw'ch gair? Gan bod yr haul yn gwenu heddiw yn Aberystwyth. O, haul. Geiriau'n dechrau gyda hy, aich. Medliwch nawr, ni eisiau geiriau, ni eisiau... Haul yn... Haul hardd. Haul hardd. Haul yn helpu. O, mae hwnna'n fendigedig. Wrth gwrs bod yr haul yn helpu ni. Mae'n helpu ni fod yn hapus. Haul hwylus. Y haf. Haul yr haf. O, gwych iawn. Reit, wel y gêm nesaf nawr te yw odli. A ni wedi cael blew a llew a tew yn odli gyda llew. A dwi yn mynd i ofyn i Eurig ddewis gair bach neis ar gyfer odlis. Odli, reit, gan i weld nawr te. Be gei Am di? y calon.
calon. Felly, does dim angen i'r gair ddechrau gydag ec, o gwbl tro yma, cyn belled fod e'n odli, enghraifft rhywbeth fel hon, a hon a calon yn odli, neu allech chi weid rhywbeth fel gwynion. Calon, fi galon. Ton, da iawn. Digalon. Calon, fi galon. O, mae hwnna'n byd. A fi'n gweld bobl yn mynd, mae rwy'n di roi malon i lawr, sydd ddim hyd y gwni yn air, ond allai weld pam chi'n neud e, hyrwyd mae fe'n odli'n ddwbl yn dweud, chi'n odli'r al a'r on. Ond cofiwch, dim ond yr on sy'n angen i chi odli, dim ond y darn ar y diwedd, o n. Felly... Calon meddylion. O, mae hwnna'n neis, fel gair allan meddyliau, efe? Wel. Siawn. Melon. Yn credu bod fi wedi gweld melon ar ôl efo hwnna. Da iawn. O, dyma fe. Ie. Da iawn. Calon. Beth arall? Beth am calon newydd sbon? On. Gwirion. Calon wirion. Mae hwnna'n un da. O'r gorau roi air arall i chi nawr. Cliriwch y bwrdd. A'r tro yma, y gair ych chi'n mynd i gael ydy dau. Fel tŵ. Dau. Dau, i chi'n gweud yn y gogledd. Dau. Felly dau, cau. Ie, gallu bod yn air hir, cofiwch. Eurig, dyna gair hir i fi sy'n odli gyda dau. A pwyntiadau. Wff! Da iawn, a pwyntiadau. Mae hwnna'n air hir yn odli gyda dau. Cau, fan hyn dwi'n gweld. Diolch. Da iawn. Llai. Wff! Diolch, Rwbi. Dau parhau. Cant o ffrindiau. Wel, special iawn. Reit, hei, mae'r amser yn drechu ni, bobl. Reit, bod ni arlu fyna, ni nôl at yr rhannu. Boes bach i chi'n special o dda. Da iawn. Wp, be dwi wedi gwneud nawr? Dwi'n rhannu na, dwi'n meddwl mod i. Ydw i? Na, dwi wedi gwneud mes o hwn nawr. Rhos o ffeiliad. Dwi wedi stopio rhannu'r bwrdd gwyn wan, felly dylai bod chi'n medru wneud. Wela i, mae hwnna'n mynd i weithio nawr da. O'r gorau. Felly ni wedi chwarae'r gêm odli, a calon bach hwnna, achos ni'n caru odli hefyd. Felly ni wedi odli, ni wedi cyflythrennu, ni wedi defnyddio synhwyrau, ni wedi creu delwedd, sef lluniau, a ni'n gwybod bod nhw fod yn fyr. Felly dwi sy'n ni nawr, dwi'n mynd i just mynd nôl at y lluniau, a dwi'n mynd i weld os rhywun gyda Eurig ddewis pa lun. Chi'n cofio hwn? Titw tir dadre, mae'n amser te. Hwst, dethon ni hwnna lawr. Pa lun gewn ni? Ni eisoes wedi cael. Ni bron o fod yna gyda pethau fel gwallt, gwrach. Oedd yna'n wych. A cawod, cawr. O'n i yna yn barod. Pa lun awn ni amdani i ni gael just creu un bach cyflym gyda'n gilydd? Hwn falle? Ie, rhaid, fi licio hwnna. Reit, oce. Felly mae gyda ni gwallt, gwrach. Dyre odli fi gyda gwrach, Eurig? Sach. Gwallt, gwrach yn syrthio i'r sach. Da iawn. Sylwch chi? Gwallt, gwrach, gyga, yn syrthio i'r sach. SS. A mae gwrach a sach yn odli. Nawr, hyd y gwni, does dim gwrach go iawn yma, a does dim sach chwaith, ond boes bach. Mae'r llun yna yn cyfleu hynny. Reit, dwi'n mynd i fod yn dawel. Atgoffa chi, tap, dŵr, oedd hwnna'n un peth, cawod, cawr. Ydych chi'n gallu odli cawr gyda rhywbeth? Dŵr gyda rhywbeth? O, maen nhw'n teipio'n brysur yn teipio. Tasgu. Oedd hwnna'n un da. Tywod yn tasgu. Ydych chi'n gallu dod â rhywbeth bach at hwnna? Mae yna rhain dod i'r chat gwallt gwrach. Mae brwsio'n strach. Gwych. Gwych. Ydy hi'n gofod brwsio'r llawr gyda'i gwallt? Siwr o fod. Na'r math o beth o'n nhw'n gofod wneud, pwrdabs gwrachod trient. Beth sydd gyda ni?
So beth wedi dod? Cawr. Dwi'n gweld ambell i beth yn un gwell. Tywod yn tasgu, tonnau'n casglu. Tywod yn tasgu tonnau'n casglu. Arbennig. Oes un bach arall dyn ni? Cawod cawr yn gorlifo dros y llawr. Da iawn. Neu beth beth ti yn llifo dros y llawr, a dyna ni di achub ell ag ell wedyn. Cawod hyd ucha'r byd. Bendigedig. Felly fel ych chi'n gallu gweld ffrindiau, be ni di wneud wrth chwarae gyda geiriau, ni di creu lluniau mewn un llinell, neu falle bod ni wedi rhannu'r llinell yn 2 neu 2, ond mae beth sydd gyda ni ar ôl edrych ar y lluniau yma yn lluniau newydd, gwell yn aml iawn. Maen nhw'n lluniau gwahanol, maen nhw'n dweud rhywbeth yn ychwanegol. A chi mo be, nawr mae'n debyg bod yna rhywun clefer yn mynd i roi cwiz i chi, yn gweld beth ych chi wedi dysgu. Ond cyn bod ni'n gorffen gyda'r cwiz, i ni moyn gosod her i chi, os gwelwch yn dda. A'r her, erbyn yr wythnos nesaf, ydy dewis llun. Dyna ni gen i. Oes na unrhyw beth arall fysa chi'n hoffi ychwanegu Mererid neu Eurig? O, dwi eisiau diolch yn fawr iawn a da iawn chi am ateb y cwiz. Fydda ni wedi bod y gormod o ofyn i wasgu unrhyw fwtwn, felly chi'n ddewr iawn i chwarae'r cwiz yna. Ac oedd y music yn mynd ac oedd yng nghalon ni'n curo. Felly da iawn. A na i pasio'r awennau i Eurig i gael esbonio beth oedd ni'n, neu'r falle cadw'n gyfrinach be ni'n neud wythnos nesaf, ond i gael gweud ta. Wel ie, diolch yn fawr iawn bawb. Mwynhau eich cwmni chi pnawn yma. A da iawn chi gyda'r cwiz. Cofiwch y pethau hynny, byddwn ni'n defnyddio'r hyn dyn ni wedi ddysgu am gyflwythrennu a godlu a edrych ar luniau mewn ffyrdd gwahanol yr wythnos nesaf. Felly cofiwch hynna a cofiwch y dasg bach na. Ie, a byddwn ni hefyd yn dechrau cynganeddu. Gyffroes. Byddwn ni'n dechrau cynganeddu. Peidiwch dweud wrth yr athrawon chi, achos mae mor gyffroes. Gwych. Diolch yn fawr iawn Mererid ac Eurig ac i'r plant i gyd sydd wedi bod yn y sesiwn prawn yma ac am fynychu. Dwi'n edrych ymlaen at wythnos nesaf yn barod mwyn fydda i'n dysgu am gynganeddu fy hun dwi'n ame. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd. Fydda i mewn cysylltiad gyda'ch athrawon chi a tan o'r tro nesaf, hwyl fawr. Hwyl am y tro. Ta ta.